Vinaka, au taura tiko ni gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vei na matabose ni Maroroi na kena mai coqeni tiko na bisinisi ni kawa iTaukei na noda vanua ena gauna sara ga oqo. Au vakavinavinaka vakalevu na matabose na me baleta na noqu bisinisi. Me vaka ni 18 na yabaki au cicitaka tiko mai na bisinisi oqo. Na keria na bisinisi ni vale ni ira na lewe ni vanua o Ba. Na tikina o Bulu. Sega ni dua na veivuke au bau sotava tu, se meu dua me vukei au na noqu bisinisi. Ia au vakavinavinaka vua na matanitu na gauna qo ni nanumi keda sara ga na kawa iTaukei na kena cicitaki na noda bisinisi. Au vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na vakailesilesi, na veivuke, na kena vakararamataki yani mai na koro ni a lako yani, ni lai vakararamataki keimami na ka e loma ni koro e Vadravadra. Au vakavinavinaka kina ni keimami nanumi na lewe ni tokatoka, lewe ni veimataqali, na mai na tikina o Bulu me keimami cicitaki bisinisi. Me vaka ni sa rua saka tiko noqu peleti. Tu rawa dua na noqu LM ka vou au se qai tara ga na yabaki sa oti. Me vaka ni sa saumi tiko noqu, tale tiko ga na noqu LM. Au se sauma tiko noqu van ka vou au volia, au se saumi tiko. Au vakavinavinaka ni no deposit e soli sara ga vei au na noqu keria vou. Peleti qo au a tara na vitu na yabaki sa oti mai na koronivuli o Bulu. Peleti qo me keria. Ia au vakavinavinaka vakalevu na veivuke levu a mai cakava na tabacakacaka ni qele maroroi me baleti keda na kawa iTaukei. Au vakavinavinaka vakalevu sara vei kemudou na veiqaravi na kena sa mai rawa na sasaga. Ka ga au vakaraitaka, sega ni dua sara ga, ira mada ga na wekaqu, e sega ni dua e vukei au. Ka sara ga oqo sa vukei au sara ga, me vaka ni era vuli tale tiko ga na gone, era qai tekivu cakacaka tale ga na gone oqo. Ia au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veivuke levu au mai sotava. Ni solia vei, ni a vakarautaka vei au 40,000 me voli kina na noqu lori vou. Me rawa ni veisau na noqu keria makawa, me voli kina na noqu keria vou. Au vakabauta ni mataka au sa na rawa ni tara na noqu keria vou. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Na marama sa tiko na noqu masu. Keitou dau masu lako tiko mai vale me dua mada na gaunisala me veisau kina na neitou lori. Au dau rai beci tiko ena tauni o Ba na noqu keria ni keria makawa duadua ena tauni o Ba. Au dau tukuna na kai Idia ni o koya qori na mate vata ga na nona keria makawa qori. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni solia na yalo, solia mai dua na matanitu oqo me mai na kena matabose me mai vukei kina vei au e dua na lewe ni vanua o Ba. Vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na lewe ni matabose na yakavi nikua ena veivuke levu na sa mai vakayacora vei au. Levu ga ni noqu vakavinavinaka, sa vaya na kena levu.